Ni di bod yn trafod, a mae Mr Ellis di cytuno i gael help proffesiynol i daclo'i broblem ifed. Mae'n ddrwg gen i, Miss Matthews, ond mae'r sefyllfa wedi difrifoli rhywfaint. Dwi wedi bod yn pori drwy Mantolion y blynyddoedd dwytha, Mr Ellis, a mae yna nifer o bethau amheus iawn yma. Mae gradd fathemateg dosbarth cynta dy fi. Beth da chi, Mrs Bowen Harris? Dy yn eich lefel o. O fe gofiau i. Wel, o leia mae Mr Pritchard fan hyn yn deall. Ffigur a busnes digon da i weld bod yna rhywun wedi bod yn trio cuddio costa smart car yn y llyfrau. Nes i wrth wraidd hyn, ynddo fe? Set-up i'r cwbl. Mi allwn ni alw'r heddlu os ys yn well gyda chi. Achos mae hyn yn fwy na Camymddwyn Affwysol. Mae'n ymddangos fel achos o Dwyn. Mil naw wyth pump. Na pryd ddechreuais i ddysgu. Yn fel bod fi'n gwybod y cyfan. Yn ymgyrchu newid y byd. I godi safonau. Gwastraffu amser yn annog y Sledjis i... O leia Esgus. Bod nhw'n gwneud bach o ymdrech. Achos bod ots dy fi. Wedyn ton ar ôl ton o newidiadau yn dad wneud popeth chi di gyflawni dros y blynydde. A chi'n cyrraedd yn oedran i, a chi'n sylweddoli yn y pen draw. Po fe'n golygu dim taten o bygger ôl. Os dwi'n eog o gam ddefnyddio arian yr ysgol, dal efo'n ôl. Pob ceinog. Ar un amod. Un ffafr ar ôl blynyddoedd o wasanaeth. Gadwch i fi ymddeol a chadw'n enw da. Cadw gwyneb. Eirlys a tegid. Maen nhw wedi goddau digon heb goffo mynd drwy achos gyfreithiol. Dwi'n erfyn arnoch chi, Mrs Bowen Harris.